Welcome to the leading site news. Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongri kethom apharman Amarsing Tisso si BJP pen MP kangvai along Chepate Diphu. Non malom arni vang si Bharat adet mate India angkang pi along MP KILIK ji mate election atomon kejap bom apor ahut Diphu ST Constituency apharman Anut pen MP kethur ji aphan tiket hangdun abang abachu dolo. Bonta ke hangdun atum do o ang bong pen non apong ke Amorsing Tisso si BJP pen tiket cepalong dun lo. Kevang jilang arni ko an si longri kethom apharman lapen Dima lake mo apor ho si chini pon po puta radatum chethan pon. Athema Amorsing Tisso ke non ke Karbi Anglong Autonomous Council along EMR pu khi bomlang. Lapen Monit pen ko an kachingki chethan pon doma ko an si alang lipen kachingki ke chethan ji ke chetong ke joyma lakato ka vera datum chini pe mei puta chethan pon rinti. Bonta cherok tora datum ben kaning je pon ke noni em do bom ahut long le pata ke long lok ji lapen suhi mate rida ke long lok ji aphan akisung do puta chethan pre. Lasimo alang li haider lote ko an si Karbi Anglong aradakar inai article 244A aputha ko an si ase ang tong chibidun jima lake mo apor ahosi chini dun po puta cherok tora datum pen chethan pon rinti.